Hai teman-teman, kali ini kakak mau mencari mainan di sekitar tambak udang ini teman-teman. Wah, tambaknya luas sekali teman-teman. Nah, itulah itu kincir airnya. Ya, yuk kita cari teman-teman. Wah, ini ada ember. Wah, kebetulan sekali teman-teman. Bisa buat wadah nih. Ya, yuk kita cari bersama-sama. Lulu apa ini? Wadidaw, wadidaw. Ultraman teman-teman. Wah, mantap. Ayo masuk sini. Wah, ramai lagi. Ya, aku jaga tambaknya. Oke, terima kasih. Ayo teman-teman, jangan lupa di subscribe ya teman-teman. Mana lagi? Oh, apa ini? Wadidaw, wadidaw. Doraemon, saya bersini. Iya kakak, saya menjaga tambak udang ini. Oh ya, terima kasih kami ikut menjaganya. Ya, oke, masuk. Wah, ini ada lentera senternya ini. Yuk kita cari lagi. Mana? Yo, ini. Wah, wadidaw. Ada Ultraman. Wah, saya sedang menjaga tambak ini. Oh iya, jaga dengan baik biar aman. Oke. Ayo teman-teman, mana lagi ya? Mana ya? Jangan lupa teman-teman subscribe ya. Oke. Oh, ini apa ini? Wadidaw, wadidaw. Ada pesawat terbang berwarna merah teman-teman. Wah, milik Lion Air. Wah, keren. Ayo kita mainkan. Ciu. Ketinggian 30.000 kaki teman-teman. Wah, keren. Turun. Wah, ini mobil keren teman-teman. Wah, mantap. Cus, ayo kita mainkan. Mana lagi ya? Ayo. Oh, ini. Wah, ada teman tayu. Ini masih ada lagi satu. Wah, warna kuning teman-teman. Mantap. Dulu. Itu apa itu? Warna hijau. Wadidaw. Rupanya pesawat terbang teman-teman. Wah, milik Garuda Airline. Ayo kita mainkan. Take up. Wah, mantap teman-teman. Ketinggian mencapai 30.000 kaki teman-teman. Dengan demikian maka gravitasi bumi akan berkurang teman-teman, sehingga beban pesawat menjadi ringan. Turun. Ya. Ayo teman-teman, kita cari lagi. Mana ya? Masih apa enggak ya? Oh, ini. Apa ini? Wadidaw. Masih ada lagi ternyata. Wow, dua Ultraman sedang menjaga tambak udang geraknya nih. Ya. Dijaga biar aman, kasih makan udangnya betul gede. Wah, udangnya ini sangat enak sekali. Wah, lihatlah. Tambaknya sangat luas, teman-teman. Wah, ini. Wadidaw. Ada harimau. Wah, ini cetahnya ini. Wah, kakak keren. Wah, mengendap-endap cari mangsa dia. Ini harimaunya. Wah, harimau Sumatera kali ya. Wah, ayo kita jaga teman-teman kelestariannya. Jangan sampai hutan kita jadi gundul ya. Biar kita bisa selalu melihat mereka di habitatnya itu. Wah, wih, ini ada singa teman-teman. Wah,
Wah, ada jerapah. Inilah hewan terpanjang lehernya di dunia, teman-teman. Takduk, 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 takduk. Wah, oke. Ayo, jangan lupa di subscribe ya, teman-teman. Lulu, ini, apa ini. Wah, ada 3 mobil ini. Mobil polisi. Wah, wah, siapa nanti teman-teman kalau udah gede menjadi polisi? Ya, makanya harus sekolah belajar yang rajin, nurut sama kedua orang tua. Itu namanya anak yang budiman, anak yang baik, anak yang penurut, tidak boleh nakal. Kalau sekolah nggak boleh bolos. Lah ini motor molennya, wah keren. Wah, mobil polisi lagi. Tiu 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 tiu. Tiu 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 tiu. Mana lagi ya? Wah, kincir air. Ini. Wadidaw, wadidaw. Wah. Wow. Rupanya mobil sampah. Truk sampah itu dia. Wah, ada mobil polisi lagi, teman-teman. Tiu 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 tiu. Wah, mobil warna biru, mobil patroli, sedang patroli dia. Mantul. Ayo, mana lagi ya teman-teman? Wah, tambak udangnya itu kincir airnya teman-teman. Sirkulasi udara ditambah udang. Itu apa itu? Wah, mana tadi? Wah. Ini apa ini? Wow, bukan teman-teman. Wah, sampah plastik. Kira mainan. Mana lagi ya? Wah, itu. Apa ini warna hijau ini? Apa? Oh, temayo isi tayo. Wah, si tayo rupanya. Wah, temannya tayo. Wah, udah penuh teman-teman embernya. Banyak sekali ternyata di sini mainannya. Wah, sampai meludak embernya. Oke teman-teman, sekian dulu ya. Terima kasih, dadah.